El deseo de venganza vino hasta aquí con un solo propósito: vengarse del hombre que destruyó la vida de su padre. Una alianza perversa. Por el dolor que les espera. Salud. Y las más profundas heridas de amor. Por supuesto que Fabricio es el hombre de mis sueños. Me voy a casar, pero no contigo, con tu hermana. La historia de Miranda San Llorente, una mujer valiente y obstinada que es capaz de sacrificarse por una hermana enferma y envidiosa, solo para darle un poco de felicidad en sus últimos meses de vida. Eso es. Fabricio no me ama. Ven, te lo regalo. Úsalo. Se va a casar conmigo. Porque estoy enferma. Lo único que siente por mí es lástima. Miranda se enfrenta a la rivalidad, los celos y las mentiras de una tía que solo busca destruir a su familia y que ve en ella a su peor enemiga. Tu hermana se merece eso y más. Les ha hecho tantas cosas a ti y a Renata que lo tuvo que pagar. Tiene que sobreponerse al dolor de descubrir que su madre, a quien creía muerta, está viva. Y que su padre la ha atormentado durante años porque cree que le fue infiel. No te pido que me perdones, solo déjame ver a mis hijas. Nunca. Además, Miranda tiene que rescatar de la ruina y de la cárcel a su padre por culpa de los chantajes y la ambición de un hombre que le jura amor, pero que hace todo por arruinarla a ella y a toda su familia. Eres un ladrón y te vas a ir a la cárcel. Pero si yo cuento tu pasado, te vas al infierno. Pero sobre todas las cosas, tiene que reconocer que su verdadero amor es Alejandro, el hombre que, por un error, cree que el padre de Miranda es el culpable de la desdicha de su familia y viene a cobrárselo muy caro. Me das lástima. ¿Cómo puedes hablarme de amor si solo viniste a hacerle daño a mi familia? Tienes razón, pero buscando una venganza contra el amor. Te encontré a ti. Miranda y Alejandro. Altaneros. Fuertes. Orgullosos. Dos personalidades acostumbradas a ganar. Pero esta vez tienen que luchar por lo que aman. No olvides que todo tiene un precio. Pues mi amor no está en venta. Una historia apasionante. De secretos, intrigas, ambición y dolor. Una historia de heridas que no sanan, que destruyen, que aniquilan. Heridas de amor dejará huella.